Main abang. Iya, harus samanya gak boleh sendiri. Ya kan, Ma? Ya. Terus sama-samanya dimainkan. Iya, Mbak. Sama-samanya dimainkan loh, Dek, mainannya. Tapi kalau sudah dipegang adiknya, sibuklah abangnya mengambil. Pernah aku buat palungku kayak bapak. Iya. Jangan bisa menukar aku kayak bapak. Ini lap ini bang. Udah? Udah. Ya, besar kali palungku, Dek. Palu. Iya, palu. Oh, ini kayak seperti toko kan untuk ya. Tilup. Tilup. Adek bikin apa? Bikin blok. Nih ya, bikin blok adek ya. Abang bikin palu. Adek bikin blok. Dia bikin itu jalanan. Jalanan. Iya. Yang sini bang. Senyum. Udah penuh.